The Central Europe Programme involves 8 member states of the Central Europe area. 62 regions are involved and invited to submit their project ideas within the framework of innovation, transport and accessibility, environment, and also to make their cities more attractive. The program makes available around 230 million of structural funds. Thinking of the concept of Central Europe was simply unthinkable only 20 years ago. For sure, this program, Central Europe, is one of the signs that Europe is changing, that Europe is closer to the citizens, and we do hope that with our program, also the citizens on the other side feels closer to the European institutions. Zwar nicht bloß, dass man alles barrierefrei macht, um es den älteren Leuten gerecht zu machen, sondern ich denke auch die Familienfreundlichkeit, das ist auch ganz wichtig, weil diese ja, vernachlässigten Wohngebiete oder Stadtgebiete oder Wohninseln teilweise, die haben, glaube ich, nur eine Chance, wenn sich dort junge Leute, kreative Leute ansiedeln. Und das ist ein Potenzial, das muss man gewinnen. Und ich denke auch Klimaanpassungsstrategien, das ist eine Sache, die uns in der Zukunft ja, bewegen wird. Und ich sehe das, oder ich sehe die Gefahr in der Zukunft, dass insbesondere dann auch die kleineren Verwaltungen und kleineren Stadtverwaltungen da sich schwer tun, die Ressourcen aufzubringen, sich gerade im Central Europe Programm zu engagieren. Das ist eigentlich schade. Was würden Sie sich wünschen an Projekten, die hier in Sachsen, in Dresden unterstützt werden von einer europäischen Förderung beziehungsweise speziell von dem Central Europe Programm? Umweltprobleme, die natürlich keine Grenzen haben. Also es geht darum, das Wassermanagement, das Abfallmanagement gemeinsam zu gestalten. Und ich denke, die Innovationsförderung ist eines der wichtigen Dinge, die wir hier haben, weil es zum einen die Wirtschaftsförderung beinhaltet und zum anderen natürlich die sozialen Zusammenhalt und die soziale Gerechtigkeit in Europa fördert. Projekte im Bereich Umweltschutz oder Stadtentwicklung, Infrastruktur bekannt sind, die durch die Europäische Union gefördert werden. Wir hoffen natürlich, dass noch viel mehr gemacht wird für den Fluglärm, nachts vor allen Dingen. Aha. Da hoffen wir. Kdybych já mohl rozhodovat, tak určitě by to byla podpora dopravní infrastruktury, jak silniční, tak železniční, když ta železniční je v lepším stavu, protože to má nesmírný význam pro Evropu a propojení teda té západní se střední a východní Evropou, kde ta infrastruktura je poměrně dost zanedbaná. Čili asi já bych tedy konkrétně směřoval ty investice právě do výstavby těch multimodálních terminálů nebo logistických center, kde tedy potom by bylo zapojení více druhů dopravy, a pokud možno třeba nejenom ta silniční a železniční, ale také vodní doprava, která samozřejmě je ekologická. A konkrétně pokud bychom se zaměřili na Českou republiku, tak tady ten význam je na jednu stranu bohužel velmi symbolický, myslím z hlediska zapojení té vodní dopravy. Čili asi bych to směřoval například do splavnění Labe, konkrétně tedy já. Si myslím, že je určitě potřeba v mnoha ohledech, mnoha záležitostech, především je důležitá pro výměnu informací, zkušeností. Proč vlastně pořád začínat znovu, když třeba jinde to dělají dost dobře, tak proč se od nich nenaučit, něco se nedozvědět? Určitě, já si myslím, že jednotlivé státy v této oblasti nebudou mít takovou sílu konkurovat právě třeba Japonsku, USA, Rusku a tak dále. Já si myslím, že obecně problém je dostupnost. Možná, že pak, že by se třeba zefektivnilo nějakým způsobem, třeba, já nevím, kdyby vedla jedna silnice z Polska až třeba ke Středozemnímu moři, tak určitě by to prospělo lidem, kteří ať jedou na dovolenou nebo jinak prostě chtějí se dostat do jiných členských států. Takže tu dopravní dostupnost bych podpořila určitě. Wenn Sie die Möglichkeit hätten, im Rahmen des Programmes Central Europe ein Projekt konkret einzureichen, welches Thema würde es behandeln?
Vielleicht noch Verstärkung Wirtschaftskooperation von Klein- und Mittelbetrieben, weil Klein- und Mittelbetriebe natürlich aus meiner Sicht ein stabiler Faktor sind in der Wirtschaft und diese sehr starken regionalen Aspekt haben und regional tätig sind und da vielleicht eine Kooperation grenzüberschreitend interessant ist und da kommt oder zusätzliche Kontakte immer vielleicht. Und wir müssen, glaube ich, gemeinsam etwas tun, dass sich Europa wirtschaftlich gut positioniert mit Umwelttechnologien, die neue Arbeitsplätze schaffen und auch längerfristig sichern. Es ist also ein Kernproblem, die Jugendarbeitslosigkeit. Und da sollte man nicht gegeneinander arbeiten, sondern europäische Strategien entwickeln und auch dann konkrete Maßnahmen umsetzen, dass die jungen Menschen wieder Perspektiven haben. I think for me, given my professional background, probably something to do in innovation. So I work in science education and innovation in Australia. So that's something that I'm passionate about and interested in. And I think it's important worldwide. Anything to do in the sciences and engineering, because Central Europe is so close together, you would face a lot of common problems. So working together, you probably could come up with a solution to suit all of you. Určite by som sa nájdel projekt, aby tu bolo viacej zelene, aby sa všade nestávali len baraky, ale aj nejaké parky a niečo, neviem, asi niečo pre deti. Generácia teraz sa nerozlišuje, že či to je len smerom zo Slovenska na západ, alebo zo Slovenska na sever, respektíve na juh. To ide zo všetkých smerov. No výhoda v meste je v tom, napríklad konkrétne Bratislava, tu je veľmi nízka nezamestnanosť, pokiaľ viem, že skôr si tu človek nájde, je tu kultúra, napríklad obchody, kdežto u nás, konkrétne u nás nemáme nič, to je veľmi malá obec, nemáme napríklad mesiarstvo. Myslíte si, že spolupráca medzi regiónmi Európskej únie je potrebná? No... Tak určitě k něčemu, ano. Určitě je dobré, že vlastně se může cestovat. Například pouvažovat o potřebách naší krajiny, co by mohlo být řešené prostřednictvím fondů Evropské. Myslím si, co naša krajina Slovensko potřebuje, je mať jasnou koncepci a vizi starostlivosti o krajinu v dnešní době, té globalizované, keď se štáty, alebo teda jednotlivé mesta začínajú na seba podobať, tak práve odlišiť to, čo je jedinečné, je veľmi dôležité. Jó vajon szerint, hogy Magyarország az Európai Unió tagja lett, és miért? Jó. Többek között a könnyebb határátkelés, tehát utazni sokkal könnyebb így, könnyebb egyetemi diákként csereprogramokat találni, illetve munkaerő áramlás is sokkal könnyebb, tehát hogyha az ember ki akar menni dolgozni Írországba, akkor minden probléma nélkül ezt meg. Van-e bármilyen elképzelése mondjuk a klímaváltozással kapcsolatban, vagy bármi az energiafelhasználás csökkentését célzó intézkedésben, amiben esetleg ez a nyolc ország együttműködhet, vagy amiben Magyarországon uniós támogatásokat jobban lehetne felhasználni, tehát energiatakarékosságra gondolok. Hát a napenergia jut eszembe most ezzel kapcsolatban, hogy úgy érzem, hogy ott még sok kihasználatlan erőforrás van, mert Magyarországon elég nagy a napsütés és órák száma, és szerintem itt ezt lehetne hasznosítani valahogy. Én nagyon fontosnak tartanám, hogy az elmaradottabb területekre, régiókba is eljusson az internet, és ezáltal elő lehessen mozdítani a távmunka kérdését, több lehetőséget teremteni ezen a területen is. Milyen az EU által finanszírozott fejlesztés ismer a saját közvetlen környezetében? Hát például a Margit híd felújítást, ami most indult, és ha jól tudom, akkor jövő évvel végződik, jövő év végén talán.
A jakie inne problemy miasta mogłyby zostać rozwiązane wspólnie z partnerami zagranicznymi tej części Europy? W jaki sposób inne miasta, przede wszystkim miasta Europy Zachodniej, ale również Europy Centralnej i Wschodniej, rozwiązują problemy związane z planowaniem przestrzennym, z transportem publicznym i z rewitalizacją zarówno centrów miast, jest dla nas dużym wyzwaniem, jak również terenów poprzemysłowych. Jeśli chodzi o innowacyjność, to myślę, że ważne są dwa aspekty, czyli infrastruktura innowacyjna i druga kwestia procesy. Jeśli chodzi o infrastrukturę, to miasto jest teraz jakby o krok od dokończenia procesu przygotowawczego do powstania parku technologicznego w Katowicach, ale żeby całe miasto mogło być konkurencyjne, myślę, że ta infrastruktura musi iść o krok dalej. Co Pani zdaniem stanowi największą przeszkodę w realizacji projektów transnarodowych? Największym problemem jest różnicowane podejście do kwestii prawnych w danych państwach, co sprawia, że nawet wypracowanie wspólnego podejścia ujednoliconego do danej kwestii w teorii jest bardzo trudne do wdrożenia w praktyce. Moim zdaniem to by było coś, żeby zwalczać bezrobocie, na pewno. Dokształcanie, na pewno jakieś zmiany kwalifikacji, bo wiadomo, że duże firmy padają, brakuje ludzi o danych kwalifikacjach, ludzie mają wąskie kwalifikacje, na pewno coś o związku z kwalifikacjami ludzi. Več igrišč za šport po posameznih krajih, ne sem v mestih, pa tako, ne. Pač, kjer je ne, naselje, da bi bilo igrišče, da se bi lahko tam družil, ne. Ker bolje spet overa, če se greš nekam v Ljubljano na kakšen stadion, pa to je spet prevoz, pa to, ne. Bi za pot od mesta, kjer živim, 25 km iz Ljubljane, porabila 2 ure na dan. Si že daj začela za program Srednja Evropa? V bistvu sem že slišala, gre pa za konkurenčnost in izboljšave v okolju. V bistvu narediti pa verjetno tudi pri izboljšavi, v bistvu mogoče urejanje zelenih površin, ali pa recimo izboljšanje zraka, tudi zaradi prometa. Mogoče bi skozi Pešco poiskali kakšne take ulice, ki pa niso toliko obljudene, pa bi za kolesarje vendar omogočili, ker jaz mislim, da so kolesarji dobrodošli v mestu. Ali bi tudi, če bi imel, da bi imel javni promet, kateri bi bil ne samo urejen pač v mestu, pa med mestom in nekimi naselji izven njega, ampak tudi z nekimi sosednjimi mesti, tudi naprimer s Trstom, s Celovcem, s Gradcem, bi v tem primeru, mislim, bi mogoče šla kdaj na izlet, recimo, tja bi se to... To bi takoj pozdravila, če bi to bilo možno, ker ne nazadnje Ljubljana je evropska prestolnica in mora o tem premišljevati. Dejansko te povezave, kako smo delali, če mogoče eno uro, pa nimamo take hitre povezave. Lei che lavora nel settore dei trasporti ha qualche esigenza particolare? Pensa che l'Unione Europea potrebbe fare qualcosa di più? Allora, questo qua, le città, insomma, di liberarle dal traffico, di fare più ZTL, zone a traffico limitato, fare di parcheggi scambiatori ai lati periferia della città e con bus navetta a portare al centro. Pensi che le istituzioni nazionali o regionali investano poco nel capitale umano, nella conoscenza? Assolutamente sì, io appunto andando all'estero mi sono resa conto che come paese l'Italia non investe nella formazione, quindi nel capitale umano per dei giovani, degli studenti come me. Pochi chilometri dividono completamente dei cittadini che sono cittadini europei, non sono italiani, non sono austriaci, non sono sloveni, sono cittadini europei e questi non si capiscono perché non hanno lo stesso servizio sanitario, no? Non hanno lo stesso sistema giuridico e il punto fondamentale è il riconoscimento dei titoli di studio. Ha mai sentito parlare di finanziamenti europei o iniziative finanziate dalla Commissione europea che abbiano avuto degli effetti, dei risultati concreti nella tua città? So del Parco San Giuliano, che è stato realizzato grazie anche ai finanziamenti europei, quindi è uno dei parchi più grandi d'Europa. È molto importante e questo è uno dei obiettivi che mi sto
żeby Europejczycy zrozumieli, jak ważna jest dla nich integracja, Unia Europejska. Bo czasami wydaje się, że zapominamy o tym, jaka Europa była kiedyś i jak bardzo my możemy ją zmienić. Ale nie możemy jej zmienić bez Europejczyków, bez ludzi, którzy mieszkają, 500 milionów obywateli naszych krajów. Dlatego kontakt z wami jest tak ważny.